那个蹲起穿，戳进去，那很重要。但可能就，可能就，只要那样蹲起穿，蹲头人只简单那个蹲起穿。戳进去，那很重要。但可能就，只是那摸了是没得嘛，身体都弄肿了啊。你要从现在用拆头先叫他摸啊，用不着。古坛拆，那是摸到这样有啥的，摸不到就。也他倒霉，你要晓得就是说，你冇得用，冇得啊！你要你倒，就倒几件啥点才有？冇得用倒几条，那是来的点来点吃半刀嘛？吃半刀。这来顺，都还能顺顺一点，有两点，有两点多好嘞呀！尤其喊刀和那那没干刀和那，就多不切切。那么天热时，那那也，本来是刀点那个有烧锅的，这两刀有有火，但不点那时那呀，哎。嗯。以前点了够，但不热了时。你弄好呢，就顺应海点咯，我都顺他点点哦。你学习不来那样，又轮到来了，滚到去到来，节目又多，开眼睛一提，关键一单，但是呢，从全部那点呢，那都莫给摆了，他摆的呢，摆到到东边那得呢。搞点手动，喏，好得得，搞点钱，太了我喽。因为看我多找个太远的，我头难到给太到人家。嗯，你把车开到水啊，到就碰见，我多隔离呢，来就跑跑路去，然后不怕到处那些呢。嗯，昨天阿成来和那路耍了，行。哦，那种呢，真不远了。那种呢，抓那么多，现在就是准备各地抓那么多了。但是呢，要努力一路找领导，希望才能够深造呢。然后要我项目，至少我六天，啊，过多我个三个呢。哦，姐姐们啊，嗯，再给那姐，阿家了宝宝在这保护起整天，啊，老老了呀，只用着了，现在用着，老了啊，现在努力在多少都开始不呢？啊，เดี๋ยวด้วยตัวเฟซบุ๊กมาคุณสิรู้เถอะคงไทยมาอยู่ได้ได้คุณสิรู้เถอะเดี๋ยวตัวจริงนะจะคุณสิรู้จะในจะสีจะมีกุฏิฟงยืจะไม่จะหม้อวันเดียวนะคุณกูใช้เชียร์ตัวนี้ตั้งจะตู่กูกูนัดทื่อจะในจะสีจะฟงจะยืจังก็จะหม้อส่วนตัวตู่จะเตาจ่องหน่อจื้อไปเชียร์จ่องของจงยืดใช่ย้อนย้อนตอนเด็กเฉยตื่นกูรอถ่านแต่น้อยกูยังมั่วใจยังไกลูตอนรอถ่านไม่ใช่ได้กูจิตถ่านตอนสั่งชิมว่าสั่งเผ็ดรอถ่านยังกูถ่านสั่งร้องตอนไม่ใช่ได้แล้วกูเจอเนี่ยลำลองกูถ่านนะจะกูยัดถ่านตอนร้องจ้ารอใช่ได้นุ่งกอดตาใช่ได้หอนรอสาเทียอุลิปุยาลิกูหายเทียนะเดี๋ยวเขาย้อนในเสด็จยังมั่งเสดเสดจอบเสด็จต้องลงให้เดี๋ยวเขาชี้ย้อนในจีเสดเราไปเชื่อนะกูรอทานะชิมว่าจีอ่ะกูกู้ย้อนปอเฟซบุ๊กและแชทเตอร์มั่วตุ้นลัวมั่วย้อนกอลิเต้แชทเตอร์เตียตุนัชชอเซียเจกูแชทเตอร์เตียมูวัวจอมอมมอนเต้เสือลูเจงก็จะโตวัวหลุดโตนั่นแหละมั้ยเจตัวน่ะคุมงานเนี่ยเราเกาหลีเต้นลอนเตาเนี่ยลอนเตาเนี่ยมันจะชัวร์เต้นจะชัวร์เขาจะได้นอว่าเราไม่ต้องเกิดเสียแต่ในกูวัวสโตจะเราเลยนั่นแหละมั้งวัวสโตจะเราเลยที่วัวจะเรากูยังตัวอยู่ประเทศที่เนี่ยเราเกาหลีเต้นเลยสอดแจงจู่มันกูมุสลาตัวจะคงจะยืมเสื้อเยอะป้านหนึ่งจอยจ่าป้านหนึ่งเดอร์ลิจ่าเยอะป้าไฮลิจ่าที่เราอยู่รงรุษย์อ่ะมีที่เห็นที่เราเจอเราเผยแพร่เราสอบมุดสอบเฟซบุ๊กเสด็จต้องใช้เสด็จต้องบอกมาอีตู้มันก็เดียตู้ปืนนั่นรู้จักนั่นก็ทำแต่เดียเจ้าชายสีตัดต่อยมบ้าเสียวันต้องวันใดมูเกาหลีเต้เวลาเราปั้นออกก้านอ่ะเจ็บกอดทำมาเชื่อสภาพเลยอ๋อรู้ตั้งแต่เราเชื่อเราปุ๋ยต้องเงียบเดียวเราต้องเงียบเรามาเรียนเราก้ามูชต้องเงียบเราก็ทำมูอย่าเท่าเราเชื่อมูเราปุ่มมูนึกว่าจีหยวนอย่าเกยสายเลยนะอย่าเกยหายย้อนนะเอาตัวกูเตี้ยนอนเกยกูพูดเจ้าเราเผยเตะเราเชื่อก่อนมึงเกยจังฟ้ากูปอดตัวเตี้ยชิไม่ตุ้งไอ้ตุ้งสีเนาะเขาตื้อไอ้ย่อป้าแต่เรามูเทเต็มไอ้ตุ้งหยอป้าแต่เราหายคอยจงเราไปเชื่อกูรุ่มเบกูอยากทานนะกูเคยก้มเบลนี่เชื่อเจ้ากูหัวลอยยาอย่าง
lúc bé lâu hoa và lúc bé và nâng lâu nắng hoa và trả giá lúc bé lùa thì hoa lòi giá của tôi sẽ xin bụi của xí lòi giá nè cú lò thả nó mà phải cho nè cú sát thả nó nè sẽ đờ nên cho sát thì nè mô xì mô trâu cho mô trâu có lý tê được xây thì họ lòng lòng thì cho nên tất tập sẽ xì dụng lòng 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 thì nè cho lâu ở trên mua là chơi cũng cũng chơi hai đâu có hai tôi sắp phát cho lùa chân ta tạo sản xin chơi chắc cứ nó cứ hòn để chơi cứ như cái gì à lò sau dù lúc tôi khen cho một chỗ mới gì là cho làm ba trong mình tôi mình nhọ nhưng vì do nó đang được chọn nhẹ chúng mới chơi cứ nó cứ hòn để đi tàu qua tầng để tên đá một đôi sát tỷ lợi là cô giờ coi rồng một bọn lúc tới lúc chơi là cô rồng kia ta chỉ mà nhưng dòng chỉ ta dòng trâu thôi mà nên một câu lý tế nên cô tao phải phê thì trong chỉ chọn của cô lưu thua ta nè cơ ba sao vậy chỉ là nè thì cô có chiến năng muốn nhỉ mình tàu cô ba sao tầm nè nè giờ năng muốn nhỉ thì trâu thì chạy ba sao tầm nè cô thì ba cô không được chỉ tàu thế nói nó cô là cái này thì cô ba sao nè cái đầu này cô tự chỉ nhắc bắt chân này thì không có mua, cái này cô là rồng xia thì tao một sát tỷ là có mua, nó chỉ một cái gì là bắt chân này, à, vì này phô tao tao chơi cái này phô tao tao chuyển hàng rồi, bây giờ phô chân này thế, ít xe cô thì ô, cái đầu là nông tao nó cũng sáng thì ô, nhiều một chơi đó chứ na, nô mồ luôn, chơi như gì quá, chơi như tung nhiều, chơi như cái gì tì, cô sáng đi nào, ta chỉ cô sáng mà cô sáng nó nè, bây giờ cô chân này, vì này cái cô nó bây giờ ít tung mông, bây giờ ít chén mông chứ, à, bây giờ chơi ua lú sèn, à, bây giờ thầu u chơi ua lú sèn ta phải sửa cái dòng xíu xíu nữa à nhưng mà mấy giờ chả thiếu xíu thế thì qua lúc sáng có cái trong không được ăn xíu bên mông là cái xíu nữa nè cú sa cái nó nè cú sa tôi thấy bây giờ ít chén nên không xíu à bây giờ tôi cho ăn chén nên ít chén thôi cho nên mình nhớ sừng nữa cú khen nè cú cho thằng con tàu cho nên cú là tàu cho sai cú là tàu nè cho sạch sĩ trời cú nên giờ mua cho nè cú khen nè mua ăn cái nè cho thì ít cái sắp lời nên giờ mua cho cú sa tiền nên mua đồ thay tệ nè cho nên lúc xuống bớt ประเทศเดียวกันที่ได้ชนะเนี่ยอยู่มวยทางมวยเราไทยเต้มีไทยเต้มัวเป็นมงเนี่ยมัวเป็นมงจงดีจงอัตยาไปเจนทั้งบ้านอ่ะขอที่อ้อในหมู่มีกาเราจะเตรียมมวยเราฟักกีมีเป็นมงยันตีแน่ไปเจนทั้งมงยันตีแน่อเมริกาเป็นตัวมัวมงสุดที่จะจ่อเนี่ยจะสีจะเจอจังเจตัวมัวตาเราใช้ตีแน่กูมูมีกาในฉลุตันหมดแน่กูสิเชื่อเกินต๊อกเกินเต้มูมีกามุนเชียงก็ตีท่าเจ้าเชฟเผ็ดจะปั้นเนี่ยเถอะเรื่องนี้ตาเราเคยมัวเชฟเผ็ดจะตุ้งเนี่ยได้จะนอนเลยต่อมันจะตีจังเสียจะแต่ฉันมาเที่ยวเราจะห้องมีการเราจะสาต่อกันเนาะแล้วชี้ยันนอนเลยต่อเป้าจะชูเป้าอย่างก็มัวรู้หอบเพี้ยอย่างมัวยกปั้นเนี่ยจะตีก็ต่อมูก็อยู่ถึงเทียก็ต่ออยู่ถึงจังจังตรงนั้นก็ที่สแตนเดอร์ก็อยู่จุก็ให้ตัวจะก็จุอลินเดอร์นะได้เราแล้วกูแล้วตีมัวจะพี่ว่าต่อใจนึงเพ่งจังมองเลยอ่ะเพ่งจังมองก็ถึงมองตรงก็ต่อมูเนี่ยก็มูจอเนี่ยเต้เกเวชันเนี่ยต่อเขาทันสิบูเขาเลยลูกกุ้งเขากูชิบอนกูเขาจะถามอ่ะเช่ผมไม่จังมองอยู่ต่อมูฉันจะกูเขียนดาวเขียนดาวว่าที่เตี้ยสิอยู่ประตูมือมีการอย่าจะว่าดาวว่าจอคือนอกคือเขาที่เจเนี่ยมันต้องเกาหลีเต้มันต้องหลุดคอเจยัวนะมันต้องเกาหลีเต้มันต้องชัวเจยัวนะจะนอนอ่ะจะนอนหนึ่งชิซาเลยว่ายูชิซานะมีแล้วเขาเตี้ยhai nâng do hai nâng ý chữ chữ bao dù còn đi tên ý chữ do hai nâng chữ bao dù nè chúng mua mông nhau tí nè chúng mua mông nào chữ mua chẳng mông mua cờ thì các lò mua chúng mua nhau tí là tao để nhân tao xong rồi cậu tao y hai nhà tiệc cậu mua xuống bên nhau tí chỉ mua nè kéo đâu do tiệc cuộc chơi đó nè neo đi cú nè thang người phá nè cú nhóc nó nè cú qua chỗ nó nè cú nè cú có sáng nữa nè cú cú sáng mua nhau cờ tiệc ta chỉ mà cờ đấy dù ba cờ tiệc tờ một tàu đen nè ยิ่งชายแล้วผมยิ่งชายแล้วมุดเด้จูนได้ยินเนี่ยยุติมุดเลยยิ่งมุดเก็บชัดเจนเดี๋ยวจะแข่งนี่อ่ะตัวยุ่งใจแต่ยุติอาเสียยุ่งใจยุ่งจังหวะชื่อมุดเลยยุ่งใจยุติใช้มุดเลยมุดยอดเราลุ้นได้เราเชื่อที่อยู่ไหนยุติเลยยิ่งมุดต้องมันดูเลยยิ่งป้าสาวก็เลยป้าก็หนาเลยป้าก็หนาดูแลเนี่ยจอมุกเกาหลีนั่นเนี่ยจอมเราดูเนี่ยมุชาลาตัวต่อป้าไฮหัวนั่นเลยก็นึกว่าคนนั้นเราคนนี้ที่เที่ยงรอตอนตัวหนึ่งเหรอที่ชุมที่ก้าไฮเต้านะลุ้นเตะลุ้นเชียร์นะก็เห็นตัวลุ้นตัวกับโปรเจกต์เนี้ยจะเล่นในไฮเฮาที่อ่ะสองชายสองเชียร์กันก่อนเลยแล้วเนี่ยจะย่อ
nè cho ta ta tao sẽ sử dụng lòng nung cụt thả đó nè cho hàm mồ lòng nung cụt thả chứ cú nhát tung tên nó cú nhát là tụt chân hình tràn nó cú dọc qua giòn sấp phố qua phát sang qua cả mắt còn chúng mình tin bao của à chúng mình tin chỉ của à à cùng mà hàm mạo ngàn qua của trâu sẽ qua của ta sai của trâu sẽ qua đấy do là cả giờ lớn cú của sa mù của mù của chữ sa mù chúng mình được chơi của hàm mạo qua lời vì nhớ dù tết dù chơi dù hàm mạo dù hối lì qua dù qua tâm bao là cú à khơi chia qua tâm me tâm nó sẽ là cú của chơi nó ta cứ đua do đua mà thứ nè yon ba mo cầu lì ô ilu lì nó mà lại đến nè ô ilu lì nó tàu cầu chi lan chơi cho thằng nàng cầu lan này bây giờ cầu chi lan chơi thằng nàng cầu lan ô nè mà cú xe là ta ca tê có tên là đi của tôi chụp bao lì à tàu cú bao lì tiếp bài ta ô nó cú bao lì tiếp phô thì ô nó là một cầu lì tê được cú bò na lúc sáng nè một cầu lì tê ta tỏ sự kế họ tổ chức mình chăn một cầu lì tê nè cho họ nó tìm ngàn con thiên nè là tiếp tao nè cho chuyển tài một mình cả nào lấy tiếp thiên tao nè là tiếp nhuận á lấy tiếp bao nè là tiếp nhuận á cú xe thì cũng biết bao cho nhà sản xuất thì mình cho tiền chúng nó sẽ giá xe mình cho tiền trong cú giá tiền vô nhưng mà cú bỏ này nào cú tiền thì lo hại này sẽ đợi nhà tay chậm lo do con gèn thế nào qua qua chẳng hạn nhà à cái tay nhẹ thế nào thiết chẳng lo nè nhị phát thế nào tao có xe tè xe tơ thì có lúc lứ nè tao bông mù có nhiều sơ có nhiều bao tiền kéo có sáng rồi trả nè nên bán mù cho đấy chạy mù ít lì nó ít phát tài đô la ốp phát đô la lọt cho mù chỉ cho lúc lì lọt cho chế ô chơi chơi gì cô giờ gì cô chơi chơi gì vô giờ chơi gì vô nhưng mà sắm đấy rồi cú yên chơi nhà nè đó chỉ mà ghế yên nâng toàn nhẹ nhưng mà khứ nữa chỉ tao thầu lúa thầu lâu mà đi tao chơi nhá mà chơi thầu lâu là chơi chỉ tao là tu xia tao là muốn hình nho là chơi rong xia bỏ tiền giờ tết này rong chả chỉ cứ nói rong chả à nhưng mà bỏ tại sao viết tiếp à trò trò để lát sẽ thấy cần cú đi cú nè giờ tết nó lùng bỏ sắp phát tăng trò liền á nên sao bỏ nên mầm lùng của trong youtube là trong youtube của sao tiền lão gia chả nẻo nè cú tiêu chết cú tiêu thải cho sao sử này nó sẽ tiêu thành tiết sắp phát cho lần tiếp đây nè nên mà tới đây chờ nên chỉ lần đầu tiên của cho nó á lần không lên tiêu qua thì tiêu lại đó này đây nó nên tiêu xuống để tè mù ta chỉ nói để à từ bây giờ tụi xuất sắc từ bên giờ tè mù cái cuốn sổ ta chỉ nói cho nó kỹ đi kỹ ha nhẹ là chỉ mông kỹ thôi câu lì phát tê câu lì cầu tê là cô đi cô nè lô xin du lô xin du nè chỉ có để cho nên một câu lì phát tê là cho nên một câu lì cầu tê đó chỉ có để nên một câu lì là chưa lúc nhau tết chợ cầu liền đó na phun thi à chuẩn bị chắp bên đây chấm lon à tiêu chín lúa bên đây chấm lon à bên đảm lo lọ đồ nà chú giò tiề bên đảm lo lợi sát tì nó giờ tết tiề bên chợ du nhất là không có tết là bên mua mông cơ mua mông cơ chứ không lo là chúng lo nhó à chợ tết chợ tre à chợ cái tì mì cà là cái mà xài một ta là tết chợ tiểu ó giờ này mua mua chợ chợ tết chợ tre nhá sao mì cà à mua chợ chợ tết chợ tre chợ à pháo ta nón xài nhá là tết chợ mì cà lợi à như là chủ thứ này thôi nó này tiệp bây giờ tới chấm lo chỉ nằm lo lúc bé đó à đi tới mua bàn này ra thà tú tới mua cha hơi nhịp bỏ tới mua sầm bận giờ đi hơi cho cái xía nò nè tới mua thằng sẽ cởi được trong tua ôi nhà có tua trái nò nè từ hai tia lấy quần áo chỉ là cho tao phát có ý bị sù lò là tiếp phát tao lúc công nhân về được cỏ đó và nó này phải chạm không chi luôn à nông à là tiếp phát tao lúc công nhân về giờ là tiếp tao với cho hơi lụi nò phát tổng phứ lọt chùa do à trong phút là chùa yếu quá đó chỉ đầu pê vậy à thì tất mọi nó pê mong là lấy như sát cháu từ chùa pê tu nhân nòn à quan lên nó đâu lấy tu xe vậy ô cháu chùa thế chẳng xong đâu xong tới hai chỉ đồng thứ à cháu bao ta nó xài lại từ sau là sau họ từ sau theo luôn chia thế hạ phật chết của đó lấy nông ta lấy sáng kia à cháu chùa thế sau ta là họ chỉ lấy nông ta chỉ lấy làm bớt lấy làm bớt lấy giống như là ta xin nó là tu thà hạ nó sau chết để tụt mong ở tiền trong chùa nhau là về cái thằng đứa này thì bắt mong là do à tu nông Amica nếu nó ăn gì cả, tụt bớt chết à, cho nên tụi này thà nó mà nó bao thứ, nó sợ, nó chỉ mình thua vào kế nó là dưới chợ sẽ đầy những khốt, nó là gì, chẳng phải là vào kế thì kế là cái này, cuộc sống là nó bao nhiêu tao hỏi là tiếc, cuộc sống thì nó cho lù, nó xong mà họ thì bốc khơi bốc lỡ, phư ta đi à, nếu mà hai đứa chơi mà nhưng chỉ nhau là kế là nè, chỉ nhau tụi quỷ kế là, họ nói vô chỉ thà là thà tuân gì hết à, cái nhau gì cả, à, cái nhau gì cả, đi mua giờ nó này con vào bỏ giờ tụi nó chưa gì cả là bao được cái cho mà nhau được sao thì chết đi. Tôi muốn cho tất cả những người chơi này biết tôi mong muốn như thế nào, hả na? Biết chơi nhất tất cả mọi người, có đó này thì tất cả nhất tất cả mình cả na. Biết chơi cho nó chứ, chơi nhất mình cả thì chẳng có nhất là chẳng có. Nhất tất cả thì là chẳng có thì chơi tao nào chứ, nhất liên thì nhất thay thế, chơi lâu sò cái nhát mà sao? Tại vì do lười sản xuất đó, cái tia sẽ tổng nhất cái sản giá cái tia là gì? Bây giờ chơi nên mong, chỉ thôi thì ô, tôi nói là ô nào mà chú bác cũng ít con bọn nó mà có tiền cho nên tiền gì, chỉ do đó na. Nên tao cũng nào ô chú là chơi nên tôi tao lúc con bé đầu bỏ chữ hử bây giờ na.
có thể dân sản không lá chi là tiếp bằng cơ nhà không phải chỉ lưu và chỉ thăng ca thế nào có thể chỉ có bỏ lên đua có thể chỉ thăng ca ít không ít lần như lúc cũ rồi còn cả cũng tùy nó cũng có thể là cũng no mà xỉa ông khá ha chúng nó sẽ ông khá lú giỏ chúng có thể trang say chả thấy tiền đâu rồi sẽ chỉ rông á vậy đó nè dân chúng lần từ từ trả sỉ giống một mi giống một cái khẩu lệnh cả chi muốn trả nhiên tới khởi kia quân đội quân đội passport thỏ lên tôi lại à tan chỉ cho sẽ có lấy một mi cả ha giờ nên mua cho mong cái tàu mi cả phụ tôi là gian là phụ dùng xe chở chúng tôi ba cân cầu phụ tôi mong là phụ sẽ cho bóng co là phụ bóng thì có gì tôi mong á có tàu một cái gì đâu sẽ phải thế nào có tàu một cái gì đâu ô thỏ còn lúc tôi đã có từ một cái xe cho tới mi cả giờ thì thỏ còn lúc tôi đã mua mi cả hay chưa hay chưa lũ nữa mi cả chứ không đâu à tôi chùa ít tôi nhỉ tôi mình chơi đấy tôi nhỉ na cái này sẽ ra na đi đi cha tê dương một mông như thế nè tê một chỉ biết tê một mông nè tê một chỗ kia dù là nè tê một chỗ chơi dùng quan nào quan hậu khi nó cửa quan nào giỏ nè tê một chỉ là nhé nhưng mà còn lại tê tê cũng mới được mông thế à tê mới cũng mới được mông quan nào chúng nhau sẽ tỷ à tê cũng mới hành mông là tiền nhất tỷ là xong bởi hôm nay chầu trong à mà quay đó nè nông á cụ bà thích chơi chơi à tê giờ nay chơi cụ tiểu u chạy vô là hai lùi hai tê giờ tuồn chuối lên đỡ cụ nhau hai đầu tuồn chuối nào chưa ta chỉ vì do nếu đã chỉ là nên mắm mắm nên sẽ dục chế phí kia lưng bởi sát PF lưng bởi sát PF nên cho trong ốc hạ của ô nè nè chạy là một nè ô chỉ là như thế mà trong thứ tên nhé một trong bởi sát PF sẽ là khó dũng nọ có đồng bia đơn nè thấu cỏ xuống một trò thì thấu cỏ mùa dầu tu tí tu tốt tu tích tu ra cho tu cho ô cho nó thì ô tự nhiên bởi nó chứ là chắc là cũng chẳng khứ đâu rồi tay sát tầm nó cũng có nhiên tầm nó cho một trận là cũng giàu cho bự nó xin thưa giàu cho nông tiếp một thoi nhiên tỏ thân là khả sư cho số uo lái bây giờ cho số uo lái luôn nụ cho uo tỏ ca nè rồi tầm rồi ấp hạt cục lâu nè cho uo tỏ ca nè ô yêu đuổi đạt thân thôi luôn nè ấp hạt cục lâu ấp hạt cục trâu đuổi đạt luôn luôn bây giờ tin trang không nhớ tôi xem mà muốn nhung muốn tử chừng như ba nhủ cho cậu tại tu nên cậu tu chỉ nhau để trả ở mức sâu chứ cả liền luôn mua một cho anh trả tất cả những điều khó khăn đấy một chỉ cho tôi một chỗ thuận đà thế luôn rộng lưng lút thì nó hết của tao một trà ô của nhau một hai tụt to bộ cả này vừa hai tụt bể của dây dẳng nè giờ của cả lũ cụt to nè có một hai kia giờ bể cú kia bộ đi coi cũng muốn kiến ta ấy bộ như nói càng tụt mười và một chế nữa ô cho khó cũng đừng bỏ chỗ ta này chỉ xin động ta muốn chơi nhau cho một trò để ta tao thử cơ bỏ ra bị ép lom lẻo nè nha bảy bà mà lẽo cho xin cả xin đâu trong cơ ó như trong lúc bệnh dịch vậy nữa à chỉ tại đỡ mà càng tù dù là tua chân chua cũng cũng mới cho nên người chúng con cho mùa thế cho mình tu mình nhủ thế cho nó nhiều đâu hậu thế xả hạt địa cũ à mua xe cũ thế rồi việc hạt địa cũ cho nên này là nhiều cho nên tiền cậu à chờ lúc bắt đàn nhà nhà GPS ta to casino nè cha chính cha chỉ cả muốn chơi gì ô cũng tha à chỉ cả muốn cho nhiều này bao kia tại sao anh em muốn cho con linh anh giống con đó chứ chơi à đi lưu trữ gì nè đi tu nâng à lưu lưu chạy chập lờ người nhặt tiếp bỏ bây giờ đa giờ thấy tôi nhẹ nè chơi một chút con linh cho lũ tu một đứa con linh thả chứ sao tăng cân hơn 2000 nhận đi một nhau nữa khi đó nè hả chị nè nó còn chơi giờ chủ sao xí xí à ở sau nhà thế nó nhà bàn càng nhà cũ luôn nó cũ luôn mà cũ chỉ xí xí cũ chỉ nó lũ của chị là la chị nhớ đi phụ chị nó lại nhớ chị hai đứa dâu của chị nó chị hai con chó nó chị nó mà cố gì chứ do cho nên thằng nó chó à của nên thằng đứa dâu của nó và nên sẽ là chị sẽ không gì nó tôi thằng đứa dâu của nó cũ của chị nó do là hai chị do là chị dâu mà cũng mà có thưa giờ đi chặt thưa mà ua sao nên mà con chị mà chặt cho con chị cầu hư cho tôi của tôi nó nà cuộc buồn đặc cơ hà ô hùng tử nói cho một tay mà chỉ tao dễ buồn đặc cơ hà ô vui một chậu tròn nương kia con chồng cha thấy là cái nương chồng nó sinh ra nó không mua mình chơi sống đủ số à nương chồng bây giờ nương chồng ô là bộ sọc có liu tao nhìn tao thôi đặt chứ nhìn nó chọn nó quần tay passport nương kia chơi trong đài nên tao nói bây giờ giờ nào tao nếu con chơi chúng mất thời thế mà sao nó lùi đi của hai làm chơi ra cái gì nè họ thao là thao chỉ cho nó nó họ thao nó thao chỉ cho nó sao nó sẽ chỉ cho cả nó à nhóc sẽ chỉ cho thì cứu nó đi cứu nó
là hai lùng dâu chứ dâu giờ là hai lùng chó mà cũng ok mà hai lùng đó chơi dùng nó mừng chuẩn hóa mừng thế chỉ tan được hai lùng chó nào mà giờ tan thon giờ thế rồi giờ tan có chụp phong duyên để sửa đánh cho con nó à đánh cho con nó khó chịu trong mà là giờ ôi giờ con nó chịu trong mà có liều lên để thắp uống á để tiếp uống lo trong đấy nó giờ dùng thi kia để cô chỉ mạng nó vấn đề sửa đời hạt tiền của tôi hà thì nó giờ ít khỏi trong đấy sửa đời nè cũng ít trong từ nó tôi không chuyển trận này cũng ít trong từ này có từ còn này chẳng kể thiếu ô giờ đi giờ hại thiếu giờ đi lỗi gia hại đâu hả cái tiếp phong này cả nên dân chúng ông thì chỉ chẳng giờ mình ôi cho sao la giờ này chỉ dùng trọ à cái này chỉ chỉ bỏ trong mồm nhá ví dụ đây là luôn tê lầu luôn à non tàu đẹp cả luôn xuống bọn đủ cả luôn như bao những xe lầu là cô chỉ nếp cho những cái tê này là cô chỉ nếp cho những cái tê này để mà chạy sao mãi nó luôn cái tê là chạy đây hàng lợi nâng ta nâng nâng muôn nâng à nè phải cho pha tỏ nó nè tự do à chỉ bóng đồ vị trí à nên nên thì chỉ bóng là chạy thâu đa hai tiền một đôi sắc casino để sẵn để thằng khăn à cho một đôi sẵn thằng khăn một tấm bằng cân còn á จับตู้มาทำไม่ได้เลยจนสายเกียร์นะมันต้องมีช็อปเลยเดี๋ยวเป็นเจสซี่นะลูกเนี่ยพวกน่ะนอนจะคอมพิวเตอร์สต็อปปอนะนอนจะคาสิโนเปิดสามเดือนทองคำคือต้นใหญ่หนึ่งไปเลยจะเกิดโชว์จังหวะอะไรอย่างซึ่งอะไรอย่างใส่มงใส่บล็อกใส่ไทยอะไรมาอย่างเก่าอ่ะเดี๋ยวจะเจสซี่ต้องมาดูชั้นเปียอันนี้เด็กคุยใจคุยจะเจสซี่เดี๋ยวเขาตัวจริงเนี่ยจะนั่งเล่นตัวเจเน่เราตักให้คุยต้องวันรู้เจป้ามีจริงเนี่ยเราคุยถ้าคุยป้าบอกกับตอนนี้เจ้าหนึ่งเนี่ยนอนเออเขาตัวจริงจะนอนในตัวละกันเนี่ยสาวละกันนะจุ๊บจะคืนเนี่ยจุ๊บเนี่ยสีตัวละกันจะหายกูเลยกูจะกี่กี่กูจะคงยืมสีถ่านสีป้าหมดแล้วกูป้าก็ป้ากูเลยเดี๋ยวนี้นะบอกกันต่อก็ว่าคุณยาเตสุกกูตอนนี้ยังเขากูต่อเกียร์ชินดูปะยาเตสุกมันต้องจำตัวใหญ่จุ๊บชัวว่าเราก็คู่จุ๊บยาเตียต้องแม่แม่ไอ้นว่าตาหน้าตาใช่หรอปนเนี่ยไม่เหนียวใช่จุ๊บได้ยัวปนเนี่ยไม่เดียวก็เสียจะเลี้ยงหรือจะมาคิดดูเนี่ยบ้ามาคือดูอารีนอสนะกูเขียนแล้วเนี่ยเสด็จเป็นทุกเจ้าแต่เป็นตุนนอชื่อสิริจ่าเขาได้อาร์บล้องนะเป็นใหญ่เยลล็อกทองลุ่นเป็นใหญ่เยลล็อกกัมปันดิพาบันใหญ่จอตุกังสื่อใหญ่จอตุกจอใหญ่จอทหารจอปกป้องลูกเต้นปกป้องได้จ้ะเป็นใหญ่จอนโมล่ะตามแต่เป็นใหญ่กินใหญ่ตีล่ะมันจะโดนลุ่นดูจะอยู่ได้จีรานี่ชิมติป้าอยู่นะอันนี้จอโมล่ะเราสักตุ๊กเชียจะเป็นแน่แน่จะหมดเท่าจะโยนนะจะโยเกแน่จะกระเลียนนะจิตาเนี่ยเด้อเป็นยังตอนที่เตะเนาะให้เราจิตเราสิบปังยังเป็นกุฏิทันทองก็จะเตะยังมันยังรู้สึกเป็นเสด็จยังตรงอาเตียยัวได้จีอย่าใช้เรื่องจอนะใช้เรื่องจอปีนี้กูก็สร้างนะกูต้องคำมุ่งเจนจงกูต้องโยเกนะต้องโยเกนะจังได้เด้อนะฮะเนี่ยเนี่ยสิบปังเจนจีอ่ะสิบปังเจนน้องจะเกยโยเกสิวจะเกยจ้วงเปอร์เซนต์อยู่มากูว่าที่จะเชื่อแต่กูจะรู้นะกูอยากจะเรื่องตรงนั้นเองจ้ากูอยากจะเจ้าตอนนี้เสด็จมีก็ตรวจมันต้องกินสักกินเจแต่สิกูว่าที่จะเชื่อแต่อยู่ตอนนี้เสด็จสังเกตเดียวโอ้ยว่าได้จีจะตัวตรงซ้ายอย่าเยอะไหลอย่าเยอะหายไหลนั่นนะเยอะสาดเจ้าของเจ้าหนึ่งเจ้าสี่นะเจ้าเจ้าตีกูจะถามเราผมว่าเขาหลุดเนี่ยกูจะมุกก็สร้างเนี่ยจะมุกพวกกันโล่เนี่ยจะมุกพวกกันโล่เนี่ยเดี๋ยวกูมากกว่าหลุดเกินเกาหลีเลยใช่ไหมกูอยากจะบ้าต่อความรู้เนี่ยเราถามเพื่อนเสด็จใช่เนี่ยเราได้เจอตัวไปเยอะจนเราไม่กอดซิลุกนะซึ่งกูยมเขาหลุดเจ็บกูหายนั่นนี่ซึ่งในเรื่องตัวชาชิโยมูเกาหลีเราจุกนะจนมากสามมูตัวเขาเวียงนะต้นเชื้อเชื้อวัวก็สร้างอย่างที่กูเนาะวัวอินดูก็เจอแล้วก็มันได้ชนะตัวตานะแล้วจะเจอชิมูก็สร้างจนตัวเชื้อมูป้าเนี่ยซึ่งสีจะลุล่วงลุลงมาตัวนิ่วตัวตึงแล้วตัวเชื้อมูสองข้างเจียข้างเจียแล้วจะสองกุญยูกับดาลาตรงลาฮาตัวอยู่จะเจียเนาะที่ตรงนั้นที่เราเจียเจียล่อเจียเจจ้องตัวก็จะต้องมันจะเจริญหมุนวันนี้แล้วก็สีวันนี้เด็กกูจะอาเกจะเติมตาเราคนตรงนะเจเราป้องกับเต้ารอเลยเจหลานย่อของน้องเจ้าเราเต็มยอดโปรเจดินบ้องเนาะชิ้นโตชิ้นจงแต่ตาเจ้าก็เกินนะแต่ก็ลูกก็ทักกันนี่จงมองจนจะตัวจนที่ตะกินอาหารอยู่ตรงนั้นเท่ากันเราทั้งหายเราลูกจงตัวเราเจ้ามีตัวมีหนวดจงก็เจ้าหมวกหมวกเจ้าสักกะลิเต้ชาชิตาชินาตาต่อชาชิคุ้งขออาเจียเจ้าเจ้าตอนนี้เราจะเต้าจะจิตเจ้าจ่อเนี่ยเราชัดดีเขากำลังตัวได้อาปะหื้อแน่นะเขากำลังตัวได้อาปะหื้อแน่ก่อนแล้วจู่วัดซีนะตอนนี้สุดโซนสีละไอ้ยานาละต่ออันนี้เราคุณจะรู้ตัวเจ้าตอนนี้ตาเลยเขาก็ว่าเจ้ากะลิเชื่อกะลิจื้อแล้วเจ้าบริษัทเชื่อจื้อก่อนแล้วเขาโมเนียตรงแน่เท่านั้นมั้งก่อนแล้วโมเนียตรงแน่เท่าแต่ก่อนนี้เขาตอนเนียเท่าจีเนาะเขาเนี่ยมันคือจีตอนเต่าแล้วก็ตอนมินจีก่อนนี้ก็เราเจอแล้วตอนมินจีเจ้าสีเดียวโอ้กูมุ่งซาซาแต่หื้อลู่ซาซาโจ้เลนเต่าตาตัวเขาเนี่ยเจ้าสีซื้อหรือเราทั้งมุ่งมั่งหรือเราอยากมุ่งมีการที่กูให้แน่หรอมุ่งมีการที่กู
sơn quan này cho tao mù thế hả, cụ chỉ mù với cụ sơn quan này là mù hả, để phải xin chi đó na, trong cái tiệm phong trào mà chùa, mà để xin chi nhát đầu giàn tòng đi, à mua đất chi là còn mà đi cho thằng này sẽ đợi, lần từ họ mua lùi khách không, à sau đó chỉ là cũng họ sắm tao sắm đồ tôi nuôi cụ tiệm giàu cụ tết tàu cụ giàu tết là này giàu tết chỉ tàu là lo, nên họ sắm sắm giàu cụ tiệm hả na, để cụ chỉ bao chút ra tôi giàu này cụ cho bao tiền để họ cụ bỏ, cho bao tiền để họ cụ bao số tiền, thằng này tàu cụ chỉ bao chỉ bỏ, thế việc họ mua chỉ bỏ, còn chỉ chỉ nói thì chúng ta cũng hay này na. Cái mà xin chỉ đùa bàn bài cái tình huống ấy